Wel, o'n i'n deud bod yna'n agos i 450 o bobl yn rhedeg yn y ras arbennig yma, ond dim ond 4 sydd wedi rhedeg ym mhob un ras ers 1976, ac mae un ohonyn nhw yn Gymro Cymraeg o Dremadog, sef Malcolm Jones. Mae o, fel allwch chi sylweddoli, yn paratoi ar hyn o bryd, ond mi ges i gyfle i gael sgwrs efo fo yn gynharach, a'r cwestiwn amlwg cyntaf oedd beth ar wyneb y ddiar oedd yn ei ysgogio i ddod yn ôl bob blwyddyn. Dwi ddim yn siŵr wir. Hwna di'r cwestiwn i'n gofyn yn hyn bob blwyddyn. Ys 9 mlynedd ar 20 o'n. Ond mae'n rhywbeth yn denu. Mae'n ras arbennig, mae'n rhaid mi ddweud. Wyt ti wedi rhedeg bob un ers 1976. Beth am y paratoada? Sut mae ras wedi newid yn ystod y cyfnod yna? Mae wedi newid lawer ers 76. Dwi'n meddwl bod bobl yn rhedeg rhan hwyr adeg hynny. Ond fel mae'r amseroedd dod i lawr, mae bobl eisiau gwella'r amseroedd dros y blynyddoedd. Ac yn ymarfer mwy. Mynd mwy proffesiynol, sy'n ni'n meddwl, yn ei meddwl beth bynnag.